Pura-puranya, Nek. Pura-puranya nggak ngeliat aja, Nek. Iya. Nenek repot ya. Kita yang repot. Banget. Eh. Gimana tadi masakan aku, Kek? Oh, mantap nasi kucingnya. Apa? Tuh, lu denger gak? Dia makan kucing pakai nasi. Emang harusnya pakai apaan dia Pakai makan? lontong. Sapi panggil Dora. Dora nih panggil. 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 Dikata abang-abangan dipanggil Dora. Ya, panggil ya. Panggil Dora. Dora. Ada apa panggil aku? Dora, kita mau masuk hutan nih. Dora ada peta nggak? Kalau nggak ada pulang aja deh. Ya, jangan kan lu yang manggil. Lu yang manggil, lu yang suruh pulang. Oh, kalau kalian ingin peta, Hah? katakan peta. Peta. Bagus. Katakan sekali lagi. Sekali lagi. Maksud aku, katakan petanya sekali lagi. Petanya sekali lagi. Bodo amat, bodo amat. Bodoh amat. Bang MJ, Bang MJ mana? Ada apa? Ayo udahan aja. Dia main udahan aja kan situ yang bawa peta, situ yang menolong Oh, mereka. Nih, dengerin apa kata Bang Muksin. MC. Tolong. Eh, lu bawa apa? Bawa nggak petanya mana? Bawa nih. Tada! Tar dulu, tar dulu. Tar dulu, tar dulu. Ini surat Andangun. Jangan marah-marah. Balik dulu dong, ada undangan, ada petanya. Ini ke gedung resepsinya. Mana sih? Dora tambah bodoh. Oh, salah ya, katakan salah. Ada lagi. Banget, sabar gue dari tadi. Ini dia. Dora, hutannya di sini kalau lu kasih globe gimana nyarinya? Peta buat nyari Peta yang gede tuh. Dena, Salah ya, peta. katakan salah. Sabar. Ini ngomong kita. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar. Ini ngomong kita. Sabar, sabar. Ah, Oh, ini. nih. Nih. Sekarang kita nih ada di sini nih. Oh, iya di sini. Terus ntar kita ke jembatan ke sini. Sini, sini. Lakon selanjutnya, Bawang Putih dan teman-temannya terus berjalan menyusuri hutan. Hingga sampailah dia di rumah yang tua dan angker. Seperti apa kisah selanjutnya? Penasaran? Aduh, Dora, dari tadi muter-muter aja. Kita kagak nyampe-nyampe. Lu Dora apa setan keder sih? Ya, ya kagak tahu kalau di peta mah begitu. Udah gelar, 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 gelar. Ah, udah. Aku aja yang baca deh. Gelar, gelar. Aku juga bisa baca peta begini doang mah gampang. Udah gelar. Ah. Gelar. Eh, bandel banget jadi Dora. Udah turun, turun, turun. Bukan apa-apa. Ini saudaranya kesel, saudaranya jelek. Eh, bentar-bentar ini makamnya minggirin dulu ya. Ngalangin. Gak bisa dipinggirin. Gak bisa. Gak bisa. Kita sekarang ada di sini. Di sini. Kita ada di sini. Hah? Dulu di sini kuburan. Kok tahu? Kok lu tahu? Lah, nih cium. Nih, Bisa ya. Lalu bisa baca. Hei, hei. Kena, kena, kena. dulu di sini ada tukang rujak. Waduh, kok tahu? Kok tahu? Baunya. Bau bumbu rujak. Bukan, bau keringet abang. Tadi. Asem dong, gimana sih? MC mau lewat, awas. Nih kan tukang rujaknya datang. Udah, gulung, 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 gulung. Gulung, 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 gulung. Dagang sembarangan sih. Kalian sudah sampai di sebuah rumah yang angker. Kalian ketakutan. Dor, rumah siapa Dor? Ini nih ya, rumah nenek misterius tahu. Misterius? Dulu nih, Aye punya monyet namanya Boots. Dia datang ke sini, kagak pulang-pulang. Kagak pulang-pulang? Iya. Pasti dibunuh. Kagak punya ongkos. Yaudah, yaudah, yaudah. Aye ini takut di sini ya. Yaudah. Sorry, Aye kagak bisa bantuin. Jadi Aye mau pulang. Katakan pulang. Pulang, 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 pulang. Kesel banget. Gimana nih kalau sampai penghuni ini keluar ya? Sampai penghuni ini? Iya. Tahu rumah kosong ini. Aduh. Di dalamnya, maaf, di dalamnya ada lift. Naik turun aja. Kita ngumpet aja ada orang. Oh iya bener. Ngumpet, ngumpet, ngumpet. Coba, coba, coba. Iya. Ya udah dilihat ya. Nek, saya ngumpet, nenek jangan ngeliat ya. Iya. Ngeliat. Pura-puranya, Nek. Pura-puranya nggak ngeliat aja, Nek. Iya. Nenek repot ya. Kita yang repot. Banget. Gimana tadi masakan aku, Kek? Oh, mantap nasi kucingnya. Apa? Tuh, lu denger gak? Dia makan kucing pakai nasi. Emang harusnya pakai apaan dia? Pakai lontong. Nanti malam nenek mau masak apa? Makan daging sapi ya, Kek. Sapi gue. Iya bener. Sapi. Dagingnya dibuat rendang, Kulitnya, buat rendang. kandang, kandangnya, Buat udang, kakinya. buat tendang. Maaf, kakek. Itu sarung dari mana? Kenapa nggak kedengeran? Kalau nggak kedengeran, dideketin bukan yang ngejauh. Gimana sih? Kakek. Ini kakek, ini kakek. Kakek itu nenek. Kakek pasti yang maling sapi saya. Nah, dia. Sembarangan lo. Ngomong apa tadi? Ngomong apa? Ngomong apa? Kelihatan, Ngomong apa? Ngomong apa? kakek. Oh, kelebihan, Kek. Ya Allah. Kakek baru sunat pakai sarung. Nih, gini-gini. Waduh. Ayo dulu juga ikut taekwondo. Terakhir sampai biru loh. Waduh, sampai sabuk biru? Sampai biru digebukin orang. Iya. Anak muda, kita ini bukan pencuri. Lah ini siapa? Lah, tadi ini yang mancing tadi. Ini dia nih. yang Nggak nemuin bilang di sini sarungnya ada nih. kolam. Biarin orang. Biasa, namanya pemancing. Saya mah hobi mancing. Meskipun saya tahu pemancing itu nggak bisa maju. Lah, kok? Ya kalau maju nyebur. Kirain apa? Ini, Kakek. Gimana sih? Tongkatnya ketinggalan nih. Gimana kalau nggak ada tongkat kakek nggak bisa maju. Gigi satu. Iya. Jadi sarung itu dapetnya dari siapa? Dari pemancing ini. Oh, lu ternyata. Ini sih. Kenapa sih? Sarung. Iya, sarung. Oh yang kemarin saya pinjam. Iya. Kemarin sih saya pakai. Makasih. Sarungnya racing ya kalau nggak salah ya? Kok racing? Saya pakai kenceng banget. Oh yang sarung itu warna biru. Iya, sarung biru. Kemarin saya jalan bawa sarung itu ada kakek-kakek tuh lagi geletakan. Saya tutupin aja pakai sarung. Kenapa? Itu emang mayat. Yang nggak tahu dia geletakannya di jalan. Nah ini kakeknya nih. Ini dia. Saya dong. Tapi sebelumnya, Hah? lu dapet ikan nih? Dapet. Gue bayarin dah. Ah, bener. Thank